Bhí sean eile faoi chaoi leis an leas is fearr a bhaint as WordPress. An uair seo is díreach go dtuige sibh an difríocht idir alt agus leathanach. Go dtí seo bhí chromaid cúpla alt ach feiceadh sibh go leathanach a bháin anseo freisin ceann caighdeánach agus an taimtá ar ná about agus má haimse go dtí ar aiste an blog feiceadh sibh an leathanach suas anseo. So bíonn leathannaí a gcónaí ag bar an blog agus is rudaí iad nach nathraíonn rómhinnic. So b'fhéidir go mbeidh CV an nó chuirsíos ar ceirt an blog faoi rud a cínt mar seo. So leis an leathanach a athrú arás isteach sa blog pages a méile taimse go dtí leathanach dating fáil ré leis a gceann seo nó dating é a athrú. So none of chas am rúsas ceann nua cruthú Queen seo blog agus angacha agus tuile chuir leis ach just deir mé nua honraigh nó update agus nuair a haint ar cuairt bheith minis go bhfuil an teideal athraío about go dtí faoin log seo agus is féidir ólas generalta. So le cúpla leathanach agus go siad trasna an bar an vlog i bhfuir an tab. So má athraíonn tú an téama atá agat athrú sé an cuma atá ar an gcuid atá siad lámhseáilte. Sin é, go siimplí le sin.